Hamhagıd. Hama. Min Liliya Hakmar bulam. Bugün biz klub юных писателей деген курс писательского мастерства булайында. Шунда мен һеҙгә әкиәт яҙыу тураһында һөйләйем. Әле был беҙҙең әкиәт яҙырға өйрәнәм тигән курстың әкиәт яҙырға өйрәнәм тигән ошо дәрестәрҙең инде беренсе өлөшө ул ноябрь айында бөтөргә тейеш, 4-нсе дәресе. Бөгөнгө дәрес һеҙ теге микрофондарығыҙҙы һүндерегеҙ, ату яңғырап ишетелә, теге ишетмәҫһегеҙ. Бөгөнгө дәрес беҙҙең атала Туҡ-туҡ, был йортта кем йәшәй тип атала. Ни өсөн шулай атағанымды хәҙер аңлатырмын, яраймы? Әле мына килгәнсә беҙ былай һөйләшә торғай, йыйылып бөткәнсә барыһы ла саҡ ҡына көтөп торайыҡ. Мына киләләр. Һеҙ чатҡа, чат дигәнде беләгеҙ бит инде. Аҫта СМС хәбәр яҙа торған бер урын бар. Шунда һеҙ аҫҡараҡ төшөгөҙ, мына уң яҡтан компьютерҙа булһағыҙ, шунда яҙығыҙ, һеҙ ниндәй райондан килдегеҙ. Райондарығыҙҙы яҙығыҙ, яраймы? Беҙ беләйек, ниндәй райондар менән һөйләшәбеҙ икән. Ниндәй райондан балалар килде икән. Өлкәндәр килдеме икән. Өлкәндәр ололар булһа, улар ҙа тыңлай ала. Улар плюсик ҡуйһындар. Оло икән белгертер өсөн. Чатҡа. Мына Баймаҡ, Архангелдан килделәр. Баймаҡтан. Минең райондаштарым килә. Рәхмәт. Мына Баймаҡтан. Мин дә Баймаҡ районынан. Тыумышым менән. Әле Өфөлә йәшәйем. Беҙҙең был клуб юных писателей, ул балалар ижады йорто ойошторған был клубты. Уның үҙенең сайты бар. Ана шул сайтҡа регистрация үтәһегеҙ ҙә, инәһегеҙ. Унда һеҙгә тәҡдим ителә ошо курс писательского мастерства бит инде, әкиәт яҙыу буйынса. Унда рус теленән һәм башҡорт теленән мына мин алып барам. Шунан тағы ла унда табырһығыҙ положение, конкурс бара, республика конкурсы. Ул конкурс элекке исем менән ҡалды әлегә, башҡорт телендә яҙһаларҙа Лукоморье 2020 тип атала. Икенсе йыл бәлки башҡорт телендә булғанына айырым исемдә ҡушырбыҙ. Был конкурсҡа әкиәттәр ҡабул ителә. 10 йәштән алып мәктәпте тамамлағанса тиклем инде уҡыусылар өсөн. Һәм аҙаҡтан йомғаҡ яһаласаҡ. Һәр бер ҡатнашыусыға ҡатнашыусы сертификаты бирелә. Еңеүселәр ҡиммәтле бүләктәр аласаҡ. Әгәр ҙә ошо чатта мына яҙышһағыҙ, бит мына Нефтьюганскиҙан килгән берәү хымауы. Айсылу Бикьянова. Был беҙҙең бөтә Рәсәй буйлап ҡарайҙар беҙҙе. Шунан әгәр ҙә ошонда ошо конкурста ҡатнашыу ғына түгел, мына ошонда чатта яҙышһағыҙ, бит. Һорауҙар күберәк бирһәгеҙ. Шунан беҙгә ошо эштәрҙе яҡшыраҡ итергә төрлө теләктәр яҙһағыҙ. Мына шул иң актив ҡатнашыусыға уға ла бүләк ҡаралған. Беҙ тантаналы шарттарҙа Өфөгә саҡырып булһа, Өфөгә саҡырып, йәки былай башҡа төрлө юл менән уларға ҡиммәтле бүләктәр бирәсәкбеҙ. Ул за активность тип атала инде. Мына хатта әкиәте еңмәгән хәлдә лә ул ошолай актив яҙышҡан балалар бүләктәр алалар инде. Ярай, бик күп Баймаҡ районы, мына город Баймаҡ тигәндәр. Ярай, хәҙер төп теманы башлайыҡ, балалар. Микрофондарығыҙҙы һүндерегеҙ. Кәрәк булһа, мына ошонда яҙаһығыҙ, чатҡа яҙаһығыҙ инде һорауҙарығыҙҙы,
теләктәрегезне, ярыймы? Ишетелмәй, мәсәлән, ишетелмәһә менә шундай теге был бит инде теге һөйләшү, әлеге мәлдә бара онлайн һөйләшү, шуның өчен быны белергә кирәк безгә. Һеҙгә яҡшыраҡ барып етһен өсөн бөтә мәғлүмәт. Мин бит инде башҡорт телендә һөйләйем. Бында рус телендә уҡып, әҙерәк башҡорт телен аңлап етмәгәндәр булырға мөмкин. Улар яҙһындар, ниндәй һүҙҙе аңламайһығыҙ. Мин башҡа дәрестәрҙә ул һүҙҙе аңлатып китермен, йәки хәҙер үк. Ошо һүҙ нимә була ул тип аңлатып яҙығыҙ, яраймы? Хәҙер әкиәт яҙыуы, уҡыуы рәхәт, әкиәтте тыңлауы рәхәт, әммә яҙыуы бик еңел түгел. Беҙ тәүге дәрестәрҙә үттек, әкиәт иң беренсе ҡайҙа тыуа, шул турала ибет. Ул кем яҙа әкиәтте, шуның башында тыуа ибет. Шунан һуң үттек беҙ жанрҙарын, ниндәй төрлө әкиәттәр була. Ул батырҙар тураһында, хайуандар тураһында. Шунан һуң ул тормош көнкүреш әкиәттәре. Бына шундай. Кемдер микрофонын һүндерергә онотҡан. Һүндерегеҙ, яраймы? Ату теге фонит дигән нимә бар, тауыш яңғырай. Хәҙер мине күрәһегеҙ бит инде, бына ишетәһегеҙ, шул еткән һеҙгә. Һәм яҙаһығыҙ бына чатҡа теләктәрегеҙҙе. Шунан видеоғыҙҙы ла һүндерһәгеҙ була. Миңә һеҙҙең нигеҙ кәрәкмәй бик теге. Һеҙ ҡарап ултырмаһағыҙ ҙа була тигән шикелле. Әммә күренеп торһа миңә күңеллерәк инде. Шунан хәҙер ошо әкиәтте бәтәй, беҙ хәҙер тикшерәбеҙ. Нимә ул әкиәт? Бына был беҙҙең беренсе 6 дәрестең темаһы, дөйөм темаһы нимә ул әкиәт ибет. Хәҙер әкиәт бөтә булған әҙәби әҫәрҙәр кеүек, ул шулай уҡ уның башы бар, уртаһы бар, аҙағы бар ибет. Мына мин ни өсөн был темаға туҡталдым? Сөнки бында ошо конкурстың йомғағында иң яҡшы әкиәттәрҙе бер китап итеп баҫып сығаралар. Мына 2 йыл электән килә бит инде был конкурс. Шул 2 китапты ҡарағайным, уҡып ибет. Онда күп уҡыусылар башын матур итеп яҙғандар да, аҙағын яҙып бөтөрмәгәндәр. Шунан аҙағы бик матур да ул, башы юҡ, бит инде башы дөрөҫ түгел, нисектер аңлашылмай. Бына шуның өсөн был бик кәрәкле дәрес. Беҙ әкиәттең схемаһы тураһында һөйләйбеҙ. Ниндәй схемаға ҡорола икән ул әкиәт? Кем ихлас яҙырға, конкурста ҡатнашырға, әкиәт кенә түгел, хикәйә, аҙаҡтан яҙыусы булып китергә уйлай икән ти, хикәйә яҙырға. Уларға барыбер ошо ҡанундар ҡағыла. Нисек әҙәби әҫәрҙе яҙыу серҙәре була инде был. Һәр бер әҙәби әҫәр, беҙ ни өсөн туҡ-туҡ был йортта кем йәшәй тинек бит. Һеҙ яҙған әкиәтегеҙҙе беҙ күҙ алдына килтерәйек, ул ҡоролған, әҙер, төҙөлөп бөткән йорт икән тип. Бына хәҙер мин һеҙгә бер һүрәт эшләнем, бит. Шуны күрһәтеп ҡарайым әле. Сыҡҡа. Бына. Күрендеме? Күренмәне. Юҡ. Хәҙер күрһәтергә кәрәк. Күренмәне. Күренмәй шул. Хәҙер менән нисек күрһәтергә тотор, ошонда бер нәмә булырға тейеш. Хәҙер күрһәтәбеҙ беҙ аны. Ай, Аллам. Хәҙер күрһәтәбеҙ. Хәҙер күренде, шулаймы? Күренде. Аһа, 2 тапҡыр баҫырға кәрәк булған. Ярай, өйрәнәбеҙ беҙ ҙә менә һеҙ әкиәт яҙырға өйрәнәһегеҙ. Мин компьютерҙан халыҡ менән һөйләшергә өйрәнәм. Бөтәбеҙ ҙә бөгөн уҡыусы. Мына принять, ана шулай килгән кешеләрҙе алып ултырырбыҙ. Мына хәҙер мин үҙем генә эшләнем быны. Һеҙ уйламағыҙ, әкиәт яҙыр алдынан ошолай матур итеп ҡағыҙға өй төҙөргә кәрәк икән тип уйламағыҙ. Был нисек дип әйтәйем инде, шартлы рәүештә мына әкиәтте һеҙ төҙөп, яҙып бөткән әкиәт ошолай өй икән ти.
тавышын алағыр ярайым. Мына ошо йорт дебет, йорттың иң беренсе біз әлі көзге көрінмеген ошо нигезин эшләйбез дебет. Мына бында ер екен де, мына ошо ер. Мына бында хәзер нигез халабыз. Ошо нигезе булмайынса, бұл йорт емірілесек. Әгәр ердің үстіне таш үйіп кенә ошлайтып кына утыртып куйһагыз, нык көсле давыл булһа, ул өйгезне алып китә бит инде. Мына шуның өчен һәрбер өй дип әйтәм инде, һәрбер әдәби әсәрнең нигезе була. Ул нигез иң беренче әле күренмәй. Мына ничек дип әйтәм икән? Күзгә күренмәй тәүдә. Мына ул һеҙҙең ошо әкиәт яҙыу менән нимә әйтергә теләйем әле ул кешеләргә? Халыҡҡа нимә әйтергә теләнем әле ул? Мин бына нимәлер уйланым бит инде, яуызлыҡҡа ҡаршы көрәш мында, теге изгелектең еңеүе тураһында, йәки ҡурҡаҡ кешеләрҙә батырҙарҙы еңә ала икән, шуны күрһәтәйем. Нимәне уйлағанығыҙ? Мына ул ошо була. Мына ошо әле күҙгә күренмәгән ер аҫтындағы нигеҙ була. Ошо нигеҙ ни тиклем көслөрәк, ни тиклем нығыраҡ була, һеҙҙең әкиәтегеҙ ҙә матур, ныҡ ултырған һәйбәт йорт буласаҡ. Мына хәҙер ошо нигеҙ, бының өҫтөнә тағы ла нигеҙ һалағыҙ бит инде. Мына ошо нигеҙ, мына беҙ миҫал менән күрһәтәйек хәҙер. Әкиәттә нисек мына була ул? Мин һеҙгә WhatsApp-та яҙғайным, биргәйнем инде. Арслан менән ҡуян дигән әкиәтте уҡырға инде. Бәлки уҡып өлгөргәнегеҙ, уҡып өлгөрмәһәгеҙ, мин ҡыҫҡаса ғына йөкмәткеһен әйтәм. Хәҙер шуның миҫалында, ошо башҡорт халыҡ әкиәте миҫалында, мин һеҙгә ошо әкиәт йортон нисек төҙөү тураһында һөйләйем. Был хайвандар батшалығында, урманда бер арслан йәшәй инде. Ул арслан бик уҫал була, көслө була, ул бөтә хайвандарҙы ла рәнйетеп йәшәй. Һәм көн һайын берәүһен ашаһа, бишәүһенең йөрәге ярылып үлә тиҙәр инде. Мына шулай итеп йәшәй бит инде. Ана шул арслан бит. Хәҙер нисек ҡотолорға белмәй, хайвандар былай дип һөйләшәләр инде. Әйҙәбеҙ ошо арсланға көн һайын йәрәбә буйынса бер йәнлекте биреп торайыҡ. Ул йәнлек шуны ғына ашаһын да, башҡаларға теймәһен. Шунан һуң, хәҙер шулай килешәләр ҙә, беренсе көндә йәрәбә буйынса ҡуян барырға тейеш була. Ҡуян әйтә инде, әйҙә башҡа төрлө юл эҙләйек тип ҡарай инде, төрлөсә ярҙам һорап ҡарай, берәү ҙә уға ярҙам итмәй инде. Шунан һуң ҡуян үҙе уйлай ҙа, арсланды алдарға була инде. Нисек тә арсландан ҡотолорға инде. Шунан һуң, ул иртәнсәк килмәй, төштән һуң ғына килә лә һуңғараҡ. Арслан ныҡ итеп асыулана, уны нишәп һуң килдең ти. Ә мин ти күршелә бер ни бар ине. Икенсе арслан бар ине. Шул мине тотҡарланы. Ул мине ашайым тигәйне. Икенсе арслан мине көтә тип, мин ҡастым ти инде. Шуға ҡасып йөрөп, оҙаҡлап киттем ти. Был арсландың бик күргеһе килә икенсе арсланды, һәм ул ҡуян әйткән ергә барала, ҡайҙа күрһәтә әле тигәс, ул теге арсланды ҡойоға алып килә, ҡоҙоҡҡа инде, һәм ул арслан ҡоҙоҡҡа үлә. Мына иҫләнегеҙме шул әкиәтте? Хәҙер иғтибар менән генә ҡарағыҙ. Мына хәҙер беҙҙең нигеҙен әйттек инде, беҙ теләгән уй фекер, көслө итеп күрһәтеү, һәм көслө булған хәлдә лә көслөләрҙе еңе була икәнде аңлатыу. Мына ул булды ошо нигеҙҙең ошо һары өлөшө инде, мына бәләкәс өлөшө иде. Хәҙер мына киттек артабан. Әкиәт башында әле нигеҙ асылмай, тинек инде. Хәҙер иң беренсе инеш һөйләм. Инеш һөйләм ул мына ошо төп нигеҙ була. Төп нигеҙ ул ниндәй серҙе асыу тураһында әйтәбеҙ беҙ. Әҙ генә асып, ниндәй серҙе асырға уйлайбыҙ, нимә тураһында һөйләргә уйлайбыҙ әле ул. Ана шул турала әйтелә. Мына хәҙер миҫал китерһәм, мына был әкиәттән, бит. Хәҙер мин уҡыйым инде китаптан. Беренсе инеш өлөш мына ошолай башлана.
Һәр вакыт күп без теге дәресләрдә үткәйнек, әкият борон заманда дип башлана күп әкияттәр. Борон Бурун заманда. бер арслан булган ти. Башка янлектәр арсландан бик куркып кына яшәгәннәр ти. Ни өчен тиһәң? Арслан уларга бер дә көн күрһәтмәй икән. Хәзер бында арсланым да бар инде. Сагар алһам инде. Куркып торам. Шуннан хәзер менә ошында. Менә ул. Күренде микән? Юктыр инде тагыла. Хәзер ошында бер ней бар инде, демонстрация. Менә. Күрендеме? Менә ул арслан. Ошындай куркыныч арслан булган, бик куркып яшәгәннәр. Шуннан арслан янлектердин берәүһен тотып ашаган сакта, бишәүһе йөрәге ярылып үлә ти. Касып котылырга һич әмәл булмаган ти бул йырткыстан. Менә халык шулай теге нык куркыныч итеп күрһәтүде бер генә һөйләм менән әйткән. Берәүһен тотып ашаган сакта, бишәүһенең йөрәге ярыла. Димәк, ысынлап та бик куркыныч булган инде. Менә без нигезен корып беттек әкияттең. Бер генә ней абзац дип әйтәм инде, ул нигезе булды. Менә ошо инеш өлеш гадәттә күп осракта инде менә ошундай һүзләр менән башлана. Все в зале ожидания хәзер карыйк та. Шуннан менә мин һөйләйм, ишетелә бит инде. Борон заманда дип башлана. Был инеш өлеше бит нигезе инде. Бер батшалыкта, шуннан бер урманда, бер авылда яки был кайбер әкияттәр әйтемнәрдә асыклауга корылган була. Ул айрылганды аю ашар, бүленгәнде бүре ашар дип аталган, мәсәлән, башланып китә Юлдыбай дигән әкият бит, башкорт халык әкияте. Шуннан борын заманда аюның койрыгы озын һәм күпереп торган булган дип башланып китә. Аю менән балгырттары дигән әкият. Һәм шул әҙерлек өлеше инде, әнә өстә өлеше тилемендә бер заман, бер вакыт шулай булды, бер көндө, шунан, менә шундай һүзләр менән көтмәгәндә, капыл яки каршыһына бер нимә осраны, эргәһеннән китеп бара ине бер нимәләр инде янынан, шун уйлап та өлгөрмәне. Менә шундайрак һүзләр була инде был урында инде. Шунда хәзер без ошо өлеште тикшерәбез. Икенче өлеш хәзер карыйк әле. Моныһын в зале ожидания. Хәзер мен принять все дип кенә язам да. Булды. Хәзер безнең өйебездән ничә сыкмайдыр инде ул. Сыкмый бит ул, ярый. Без өйдең хәзер теге өстәге нигезен һаман эшләйбез әле. Нигез нык булырга тиештек. Арсландың шулай тинкегә тиюнән тәкъаттәре калмагач, бердән бер көндә урмандагы булган янлектәр йыелып киңәш курдылар ти. Был арслан бөтерә бит безне, булай булһа. Ул беребезне тотып ашаганда бишәүбезнең йөрәге ярылып үлә. Ни эшләйбез хәзер агайны дип әйтте ти төлке. Без көн һайын ярәбә һалайык. Ярәбә кемгә сыкһа, шул арсланның курбаны булыр дип әйтте ти аю. Шулай итеп, менә шулай итеп мин һеҙгә әйттем бит. Шулай итеп дигән шул һүҙләр була тинем. Шулай итеп булар көн һайын ярәбә һалырга булдылар ти. Улар был хакта арсланның үзенә лә хәбәр иттеләр ти. Арслан буны бик оҡшатты ти. Менә без нигеҙен хәҙер һеҙ күҙ алдына килтерҙегеҙ. Был әкиәт нимә тураһында барасаҡ? Ул теге аждаһа дейеүҙәр менән алышҡан геройҙар тураһында түгел, арслан тураһында буласаҡ. Арслан һәм Йәнлектәр тураһында. Йәнлектәр тураһында. Был хайвандар темаһына арналған әкиәт булды бит. Менә шул төп нәйҙә фекерҙе хәҙер әйтеп бөттөгөҙ. Шунан һуң хәҙер икенсе өлөш башлана. Иң ҡыҙыҡ өлөшө быныһы теге русса әйткәндә инде развитие событий була инде. Хәҙер ваҡиғалар ошо тирәлә нәйтә башлай, ҡайнай башлай. Менә
хәзер ярәбә халларга хәл иттеләр бит инде. Ярәбә халдылар. Беренче көн ярәбә куянга сыкты диелгән моны. Был безнең ниндәй өлеш була хәзер бер кемегез әйтер икән. Так, ничә был асылмай икән ул? Мин аста бая һәйбәт кенә итеп аскайным. Юк инде. Хәзер. Мына мин теге рәхәт кенә асайым тиһәм килеп сыкмай. Буның үзенең этнәкәләре бар икән. Во время записи. Хорошо. Хәзер. Демонстрация экраныга басабыз бит. Шуның менә ошонда басабыз. Менә булды. Өйрәндем. Шуннан хәзер менә без буны нигеҙен эшләнек. Безгә калды хәзер ошо төп өлөшөн эшләргә. Бүрәнәләр һалып, ошайтып өйдө матурлап төҙөргә, бит. Ошо бүрәнәләр ул була төп вакыйгалар. Мына был безнең арслан менән куянда. Беренче көн ярәбәгә куян сыкты. Куянга сыкты ти. Куян торып йәнлектәргә агайдар. Безгә былай итеп һәр вакыт арсландың корбаны булып үлү бердә килешкән эш түгел. Берәй хәйлә корып, шунан котылу ягын карарга кирәк ине, дип әйткән булды ти. Был хәзер ни өчен һынау бирәбез хәзер ошо төп геройларга инде. Һынау бирә башлайбыз. Мына был беренче һорау, беренче бүрәнә тиһәк тә була инде, ярый. Ошо һынаудар әкиәттә, гомумән бөтә әдәби әҫәрҙә иң кәмендә 3 булырга тейеш. 3 тапҡыр. 3 тапҡыр һәр ваҡыт мына икенсе дәрестә беҙ уларҙы тағы ла үтербеҙ, бит. Ниндәй һандар күберәк ҡулланыла. Мына 3 тапҡыр һанайҙар һәр нимәне. Әгәр ҙә 1 тапҡыр ғына һанап ҡуйһағыҙ, уны әкиәт тыңлаусы онота. Икенсе тапҡырында бер көн, 2 көн иҫләй тигән шикелле әҙ генә иҫләй ҙә тағын онота. 3-нче тапҡыр 3 тапҡыр итеп әйтһәгеҙ, ул хәтерҙә нығыраҡ ҡала. Уны ни өсөн 3 икәнен берәү ҙә аңлата алмай, әммә ул 3 әҙәбиәттең төп законы. 3 иң әҙе була. 4, 5, 6, 7, 10 уныһы үҙегеҙҙән тора инде. Шунан мына хәҙер был ҡуянға беренсе һынау. Ул була, ул ҡурҡаҡ бит инде. Хәҙер ул ҡурҡа ла, миңә береһе ярҙам итмәҫ микән тип, ул ошолай дип әйтә инде. Агайҙар ти, миңә ярҙам һорап ҡара инде. Әммә уға берәү ҙә ярҙам итмәй. Мына хәҙер икенсе һынау башлан. Төлкө, ул өмөт итеп ҡарай бит инде. Икенсе һынау хәҙер төлкө тыңлап торҙо ла ҡуяндың һүҙен. Кит, хәсрәт, һинме һуң хәйлә ҡороп арсланды алдарйән, белер-белмәҫ телең менән хәбәр һөйләп торған булаһың, асыуымды килтереп, тип әрләп ташланы ти бына. Хәҙер был төлкө иң хәйләкәр хайван бит инде. Хәҙер беҙ ишара итәбеҙ, тимәк, ҡуян хәҙер төлкөнән дә хәйләкәрерәк бер нәмә уйлап сығара. Шуға төлкөнөң һүҙен килтерәләр монда. Төлкө лә көлә инде, ҡуяндан көлә инде. Һин уны уйлап сығара алаһыңмы тип инде. Хәҙер икенсе һынау булды. Хәҙер өсөнсөһө китте. Хәҙер ҡуян арслан янына китте ти, ҡурҡа инде. Шаның ул китеп барғанда, уйлай китеп бара, яйлап ҡына бара инде. Шунан һуң барып етә, төштән һуң ғына барып етә. Хәҙер үҙе ҡурҡа, үҙе төштән һуң барып етте бит инде, һуңғары барҙы. Арслан асыуланған. Шулай ҡурҡып, ныҡ ҡурҡып ҡына инде. Хәҙер был нәйтә. Мынанда булһа асылыр микән? Асылды. Хәҙер, мына күрәһегеҙме? Ул хәҙер килде арсландың эргәһенә. Ҡуян әйтә. Арслан әйтә инде, ниңә улай һуңлап йөрөйһөң, яйлап йөрөйһөң инде. Һин иртәнсәк килергә тейеш инең, хәҙер төш етеп килә, тип әрлә инде. Шан ҡуян ҡурҡып ҡына барыбер үҙе уйлағанын әйтә. Мына ул өсөнсө һынауҙы үтә хәҙер. Икәүһен үтте бит инде. Барыбер ҡурҡманы, берәү ҙә ярҙам итмәһә лә китте, көлһәләр ҙә китте. Хәҙер ул өсөнсө һынауы ныҡ итеп ҡурҡа ла үҙенең һүҙен әйтә, эшләй. Шан мине һиңә көндөҙгөлөккә ашау өсөн ебәргәнләр. Икенсе бер ҡуян һиңә иртәнсәк килергә тейеш ине. Килә ятҡанда юлда башҡа бер арслан осраған да, теге ҡуянды тотоп ашаған. Бына мин дә әле һиңә килә ятҡанда шул арсланға тап булдым. Ҡайҙа бараһың, тине. Мин уға үҙемдең хужама, арслан аға янына барам, тип яуап бирҙем. Шулай тигәс, теге асыуланып, үкерә башланы. Кем бында минән башҡа хужа булырға йөрөй тағы, тип.
Мин унан көскә касып ҡотолдом. Шуға күрә һуңға ҡалып килдем дигән булды ди ҡуян. Шул үҙенең оправдать итә бит инде. Шунан хәҙер иң ҡыҙығы. Беҙ хәҙер ошо өйҙөң бүрәнәләрен, ярай был бәләкәй генә әкиәт булғас, өс бүрәнә һалдыҡ икән ти, ибет. Мына. Ошо өйҙөң хәҙер нейен эшләп бөттөк. Хәҙер беҙгә түбәһен эшләргә кәрәк. Ошонда түбә инде, һыу төшмәһен өсөн. Был түбә нисек, нимәне сағыштыр була? Хәҙер беҙ уйлағанса, ибет, беҙ уйлайбыҙ, Арыҫлан хәҙер тиҙ генә тота ла ҡуянды ашай икән тип уйлайбыҙ. Бында бөтөнләй киреһе килеп сыға. Арыҫлан үҙенең фекерен үҙгәртә. Мына ошо ниндәйҙер герой, башҡа геройҙың әйткән һүҙҙәре, йәки ҡылыҡтары аша, ибет, шулар арҡаһында икенсе герой фекерен үҙгәртһә, ул шул һынылыш осоро дип атала, һынылыш, кульминация инде, башҡортса әйткәндә. Мына ошо фекере үҙгәрә. Бер төрлө уйлап ҡарайны, ибет. Хәҙер икенсе төрлө уйлай. Тауышын һүндерегеҙ. Ҡамасаулайһығыҙ. Яңы ингәндәр, һүндерегеҙ, пожалуйста. Мына бер төрлө уйлай ине Арыҫлан, хәҙер икенсе төрлө уйлай башланы. Мына ул ошо өйҙөң түбәһе булды, мына. Түбәһен эшләп ҡуйҙығыҙ. Хәҙер мына ошолай була. Арыҫлан ҡуяндан тегенең ҡайҙа йәшәгәнен һораны ти. Мына ул хәҙер ҡуянды ашар урынға, туҡта, мин беләйем әле, кем икән ул теге Арыҫлан тип һораны, ибет. Ул бынан алыҫ түгел, анау яҡта тип яуап бирҙе ти ҡуян. Шан, әйҙә алып бар миңә уны, ти. Мына Эльмира Мурзаева поднял руку, ти. Һеҙ чатҡа яҙығыҙ, яраймы? Бер нәмә күренмәйме әллә? Күренәме? Аһа. Шунан, әйҙә алып бар әле мине уның янына. Мин уға күрһәтәйем әле бында кем хужа икәнен, тип әйтте ти Арыҫлан. Ҡуян алдан китте ти. Уның артынан Арыҫлан төштө ти. Былар бик тәрән бер ҡойо янына килделәр ти. Ҡойо ул беҙҙең яҡта ҡойоно ҡоҙоҡ тиҙәр. Ҡоҙоҡ янына килде инде. Бына ошо ҡойоноң эсендә ултыра теге яман Арыҫлан тигән булды ти ҡуян ҡурҡып ҡына. Ҡуян белә бит инде унда һыу һәм уның һыуҙан тағылып күренәсәк Арыҫлан үҙе. Арыҫлан белмәй. Арыҫлан ҡойоноң эсенә ҡараһа, ысынлап та тап үҙенә оҡшаған икенсе бер Арыҫланды күрҙе ти. Мына. Һеҙ ошоноң ҡыйығын түбәһен генә эшләнегеҙ әле. Хәҙер ҡыйығын эшләй башлайбыҙ. Түбәһе булды, матур ғына өй килеп сыҡты, әммә ҡыйығы юҡ. Ҡыйығы булмағас, был әле аңлашылмай, аңлашылып бөтмәй, ибет. Был ни өсөн бында алып килгән ул Арыҫланда? Ни өсөн шунда ҡаратҡан? Ниндәй маҡсат менән ул әлегә аңлашылмай. Мына хәҙер шуны аңлатыр өсөн хәҙер мына һынылыш осоро үтте. Фекерҙәр үҙгәргән осорҙа үтте. Беҙ хәҙер йомғаҡлау өлөшөн эшләйбеҙ. Йомғаҡлау. Иң ауыры мына ошо балаларға йомғаҡлау өлөшө була. Сөнки һин нимә әйтергә теләгәнһең, шуны әйтеп бөтөргә тейешһең. Мына бында нимә тигән? Арыҫлан ҡотороноп үкерә башланы ти. Дөмөктөрәйем әле бына тип ғәйрәтләнеп, ҡойо эсенә ташланды ла, шунда шомборҙап батты ла үлде ти. Мына ике генә һөйләм ибет. И шунда ул әкиәттең ни өсөн яҙылғанын бөтәһен дә аңлатып бөттө. Хәҙер иң ҡыҙығы, был әле беҙ бөтәһе өйҙө эшләп бөттөк, нигеҙе лә бар, быныһы ла бар, ни лә бар. Тәҙрәләре менән ишеге юҡ. Хәҙер ошо тәҙрәһе менән ишеге ул була яҡты төшһөн өсөн ошо әкиәткә. Һәм ул әкиәттең ниндәй маҡсат менән яҙылғаны нығыраҡ аңлашылһын. Һәм ысынлап та был теге нисек әйтәм, ишекһеҙ тәҙрәһеҙ йорт түгел. Уға инергә була, унда йөрөргә була, уны матур итеп ҡарарға була тигәнде аңлатыр өсөн ибет. Ошо әкиәтте тыңларға була балалар менән бергә. Мына шуның өсөн ибет. Шуның өсөн иң аҙаҡтан мына ошондай бер һөйләм ул була. Беҙҙең тәҙрәләре, ишектәрен матур итеп ҡуябыҙ икән ти. Мәҫәлән, шул иң матурлап торған бөтә әкиәтте биҙәп, ҡоршап, ошолай итеп торған өлөшө ул иң аҙағы була. Хәҙер шатлығы эсенә һыймаған ҡуян
Был хәбәрҙе башҡа йәнлектәргә тиҙерәк белдерер өсөн һикерә-һикерә ҡайтып китте ти. Бер генә һөйләм. Әммә ошо һөйләм тулыһынса ошо әкиәттең нимә өсөн яҙылғанын аңлата. Бына тәүге биттә, тәүге башта беҙ уҡыныҡ бит. Ул нимә тиәле ул хәҙер? Бына ул бөтә хайвандарҙа ҡурҡа. Ҡасып ҡотолорға әмәл булмаған ти был йыртҡыстан, тип ҡоттары осто бит инде бит. Аҙағында, бына хәҙер бында булһа инде, ни асып хәҙер шулай. Аһа. Бына ул ҡойоға ҡолап төшкән һүрәтен мин эшләп ҡуйҙым инде. Шунан табып ҡуйҙым. Шунан башҡа йәнлектәргә, ни өсөн ул башҡа йәнлектәргә йүгерә? Сөнки ул тәүҙән үк башҡа йәнлектәр уның ҡуяндың арыҫланға барғанын белә ине. Әгәр ҙә белмәй, ул үҙе генә уйлап сығарып ошоно. Бер үҙе генә йүгереп киткән булһа, туҡта арыҫланды шулай тейем әле тип, ул башҡа йәнлектәргә йүгереп бармаҫ ине, ибет. Бына һеҙ әйттегеҙ шуны, ибет. Шунан һуң, бына шатланып, ҡыуанып, ул бит тәүҙә ныҡ итеп ҡурҡты, бына иҫләйегеҙ бит, 3 тапҡыр ныҡ итеп ҡурҡһа ла, барыбер үҙенекен эшләне, ибет. Эшләне һәм маҡсатына иреште. Хәҙер ул һикерә-һикерә ҡайтып китте ти. Тиҙерәк белдертәм тип, һикерә-һикерә ҡайтып китте ти. Бына әкиәт тулыһынса матур ғына итеп, башы уртаһы нигеҙе лә бар, теге стеналары ла бар, тәҙрәләре, ишектәре лә бар, түбәһе лә бар, ҡыйығы ла бар. Матур ғына итеп төҙөлөп бөттө. Бына был 2 битлек кенә әкиәт ибет, бәләкәй генә ул. Әммә уның ошо ҡанундарға бөтәһе лә тура килә. Бына шуның өсөн ул әкиәт оҙаҡ йәшәй. Һәм ул уның ғүмере ныҡ оҙон була. Әгәр ҙә һеҙ, бына һеҙ автор әкиәте була, һеҙ тәүге дәрестәрҙә сайтта Клуб юных писателей тигән сайтҡа инегеҙ ҙә, минең тәүге дәрестәремдә тыңлаһағыҙ, мин унда әйттем, әкиәттең автор әкиәте була һәм халыҡ әкиәте. Бына 2 төргә бүленә. Һеҙҙең әкиәттәрегеҙ автор әкиәте буласаҡ. Әгәр ҙә ошо әкиәтегеҙ, ана Ганс Христиан Андерсен, улар әллә ҡасан үлгән бит инде. Һаман уларҙың әкиәттәрен беҙ теге яратып ҡарайбыҙ, нәйтәбеҙ бит инде теге мультфильмдарын ҡарайбыҙ, тыңлайбыҙ, бит. Шуның шикелле оҙаҡ итеп йәшәтергә уйлаһағыҙ, һеҙ ошо мин әйткән схема буйынса эшләһәгеҙ, дөп-дөрөҫ килеп сыға. Әгәр ҙә был схеманы шулай точно ғына эшләргә кәрәк икән тип уйлаһағыҙ, ауыр булыр. Әммә һеҙ яҙып бөтөгөҙ ҙә, бының нигеҙе бармы әле ул? Бының теге бүрәнәләре 3 тапҡыр булдымы әле ул? Һанау бирҙекме әле ул? 2 генә биргәнбеҙ икән, тағын берәү бирәйем әле тип өҫтәп ҡуяһығыҙ. Шунан һуң хәҙер тағын түбәһе булдымы әле ул? Был фекерен үҙгәрттеме герой, юҡмы төп герой? Шунан һуң һығымта эшләп ҡуйҙым икән әле ул, аҙағын тип, оны шайтып ҡыйығын эшләнемме тип, бөтәһен дә иғтибар менән тикшереп сығалаһағыҙ аҙаҡтан. Шуның өсөн был бик кәрәк. Хәҙер һеҙ, мин бына ошоноң менән, менә хәҙер бөгөнгө дәрес ошо менән бөттө инде. Минең һөйләй торғандарым, әле менә 5 минутта ғына ваҡытыбыҙ ҡалды. Һеҙ һорауҙар бирә алаһығыҙ. Чатҡа инеп, хәҙер менә был нейҙе ябайым мин, доктор, остановите нас. Менә чат тигәнгә введите здесь сообщение тип яҙылған бит, аны шунда. Мин теге WhatsApp'та минең үҙемдең күренмәй тигән берәү. Күренәме? Менә мин үҙемдең номерымды яҙам, WhatsApp номерын. 937 491 20 60. Һеҙгә ҙур рәхмәт. Үҙегеҙгә рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Менә хәҙер мин ошо Лилия апай тигеҙ бит. Лилия, мында башҡортса әле күренмәй. Лилия апай тигеҙ ҙә WhatsAppҡа хәҙер ебәрәм. Так. Менә күрҙегеҙме? Номерҙы яҙып алығыҙ, яраймы? Чатта ҡарағыҙ әле. Ошо номерға, ошо номер минең номерым. Ул унда беҙҙең борон заманда тигән бер төркөм асҡанмын. Ошо конференцияларға саҡырыуҙарҙы шунда ҡуям. Һеҙҙең үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы ҡабул итәм. Һәм теләктәрегеҙҙе, бына өлкәндәр булһа, теләктәрегеҙҙе ҡабул итәм инде. Бик миңә кәрәк. Сөнки башҡорт телендә бындай онлайн дәрестәр тәүге тапҡыр үткәрелә. Һәм хәҙер
Ана телефонды күрмәйем дигән. Ния мин ебәрдем бит ул. Кайдалар булырга тиеш. Чатта мин монда бөтәһен дә күрмәйем. Мин могу әйтергә 8 9 язып алагызмы? Ручкаларыгыз бармы? 8 937 491 20 61 Кабатлайым. 8 937 491 20 61 Мына шунда миңа язаһагыз, исем фамилиягызды языгыз. Лукоморье дип языгыз. Чөнки миңа башка кешеләр килһә, мин бит һеҙҙең Лукоморьега инергә теләгәнегеҙҙе белмәйем. Яки борон заманда дип языгыз. Шунда инергә теләйем дип. Шунан һуң мин һеҙҙе группага индерәм һәм бергәләп шунда тагыла һөйләшербеҙ. Шул телефонығыҙҙы күрмәйем дигән. Ярай, мин яҙҙым да инде. Ниндәй һорауҙарығыҙ бар? Һорауҙарығыҙ бармы? Әҙерәк аңлашылдымы әкиәттең ниндәй схема буйынса яҙылғаны? Аңлашылһа плюсиктар ҡуйығыҙ әле. Мин беләйем. Аңлашылдымы, юҡмы икән әҙгәне? Телефонды ана оҡшаған берәүгә. Тайбулгин тигән берәү. Рәхмәт. Әгәр ҙә ошо яҙмаларҙы, онлайн дәрестәрҙе һуңғараҡ ҡарай алаһығыҙ, тик ошо клуб юных писателей тигән сайтҡа инергә кәрәк, регистрация үтеп. Шунан һуң унда курс писательского мастерства булған закладка бар бит. Шунда инәһегеҙ ссылкаға баҫһағыҙ, минең дәрестәрҙең тапҡырында инде, унда булар асыла инде видео, ошо яҙмаһы асыла инде, ошо дәрестең инде. Шунда мына ишетеп өлгөрмәгән кемдәр һуңлап килгән бит, улар бөтәһе лә шунда тыңлай алалар. Әммә ошолай һеҙҙең менән күҙмә-күҙ ҡарап аралашыу миңә тағы ла ҡыҙығыраҡ. Ниндәй һорау бирәйем тигәйнем әле. Мына төрлө райондан килгәндәр бит. Был республика конкурсы әлегә. Әммә киләсәктә һаман да шулай кешеләр күбәйһә, бәлки межрегиональный дип атала, башҡа региондардан да килеп ҡатнашырҙар бит. Әкиәт яҙыу эше нисек башлана әле? Кемдәр булды икән? Беренсе дәрестә булғандар юҡмы мында? Нисек башлана? Юҡ тигән. Ярай, ҡарарһығыҙ яме сайттан. Шуның әкиәт үҙе нисек башлана? Ниндәй һүҙҙән башлана? Я әйтегеҙ. Яҙығыҙ яки. Нигеҙҙән башлана, нигеҙҙән эйе. Нигеҙ ул һеҙҙең башығыҙҙа булған уй был нигеҙ. Нигеҙҙән башлана. Баймаҡтан уҡыусылар ҡатнашҡан икән бында. Рәхмәт. Мына борон тип башлана, эйе. Күп әкиәттәр 80% борон заманда тип башлана. Мына һеҙ кисә генә булған хәлде яҙһағыҙ, хатта бөгөн булған хәлде яҙһағыҙ да, әкиәт тип яҙағыҙ икән ти, ул борон заманда тип башлана. Ул ней түгел, борон заманда ул ҡасандар беҙ тыумаған ваҡытта булғанды аңлатмай. Ул әкиәт жанрының ошолай, нисек дип әйтәйем икән, ҡануны шулай, ҡануны әкиәттең. Ул балаларҙы тынысландырыр өсөн, йоҡлатыр өсөн шулай яҙыла бит инде. Ул әле бәләкәй генә балалар ул борон заманды нисек күҙ алдына килтерә? Әкиәттә генә күҙ алдына килтерәләр алар. Время закат. Ярай. Рәхмәт, һау булығыҙ, я? Һау булығыҙ. Ваҡыт бөттө тиҙәр. Һау булығыҙ. WhatsApp-та яҙышырбыҙ, ярай? Һау булығыҙ. Мына мин баҫам. Һау булығыҙ. Хушығыҙ. Рәхмәт. Рәхмәт.